ʻO kēia koʻu māla ʻai nui. ʻO ka hapa nui he ʻōhiʻa lomi. He ʻōhiʻa lomi kēlā, he ʻōhiʻa lomi kēlā. Eia nō kekahi. Yeah. Okay, ʻo ka ʻōhiʻa lomi, mamake ʻoe e kākoʻo iā ia. Pono wau e kākoʻo i kēia mau ʻōhiʻa lomi. Kākoʻo wau me ke kaula, yeah, a me kēia mau mea klipi nei. Okay? So, ʻo ia ka ʻōhiʻa lomi. Eia ka marigold, okay? He mea nui ka marigold no ka pale ʻana i nā mū ʻino. Yeah, ke honi lākou i kēlā lāʻau, ʻaʻole lākou makemake e hele ma ʻaneʻi. Yeah, ʻo ia ka mea a kuʻu tūtū i ʻōlelo ai. Eia nō kekahi mau peas. Okay, makemake nā peas e ulu ma luna o ka uea. Okay. And pono e ʻano kōkua iā lākou. A ʻike kākou i kēia asparagus, ʻeā, e ulu ana kēia asparagus, ʻaʻole wau e ʻai ana iā ia, e waiho ana wau pēlā, a e lilo ana ka asparagus e like me kēia mea nei, ʻeā, he mau asparagus, ʻeā, e ulu nei i loko o kēia, a e waiho ana wau pēlā, a kēia makahiki aʻe, hiki paha iaʻu ke ʻai i kekahi o nā asparagus. So, ʻo kēia ka māla ʻai nui o Kumupuhi.